Basala sanogo n'a ye ɲɛfɔli kɛ tasumaden saba kan dolo kɔnɔ an tɛ ka kuma turabo kɔnɔ bi su in na. An y'a fɔ aw ye dolo kɔnɔ tasumadenw ye Bélier, Lion ani Sagittaire. O la an bɛ jidenw fara o kan, jidenw fana ye saba de ye dolo kɔnɔ. Jiden fɔlɔ o ye Cancer ye, jiden filanan o ye Scorpion ye, jiden sabanan ye Poisson de ye. Ninnu ye ji kalite saba ye dolo karamɔgɔw ye minnu ta ka sɛgɛn ni mɔgɔw ye. O kɔrɔ tɛ ko ji kalite bɛɛ ye ji kalite saba ye dɛ, min bɛ dolo kɔnɔ o de ko don. Cancer ka ji o ye ji ye, ji min n'a bɛ so kɔnɔ n'a bɛ seli ka min i n'a fɔ jidaga kɔnɔ jiw, kɔlɔn kɔnɔ jiw, ji min n'a ti woyo ka taa fan wɛrɛ fɛ. O de kama Cancer ye mɔgɔ ye min basigilen don, a bɛ hinɛ, a bɛ makari, a tɛ wɛrɛ sabula ale ka dolo o ye kalo de ye. N'i ye Cancer ta a tɛ se ka ko gɛlɛn kɛ abada sabula ale bɛnna ni ji de ye, hinɛ ni makari ni yafa, ale ka fɛn bɛɛ ye ɲɛji de ye. O la Cancer yɛrɛ komi ale ka ji ye jidaga kɔnɔ ji ye, ni Cancer musoman n'a ma farati ka bɛn ni don sugu dɔ ye, a bɔli ma nɔgɔ so kɔnɔ, a dɔw bɛ mɛn k'a sɔrɔ u ma furu sabula olu ka ji ti woyo. N'a ma farati ka bɛn ni don sugu dɔ ye dɔrɔn a bɛ to so kɔnɔ, a bɛ mɛn so kɔnɔ, mɔgɔw bɛ se k'u dasago f'a ma, nangaraba don, a banna furu ma, karisa bɔra la a banna, bɛɛ b'i dasago f'a ma. Sababu min y'a kɛ a banna karisa la, sababu min y'a kɛ a mɛnna so kɔnɔ, o ma ɲini k'a dɔn. Walima dɔw bɛ se k'a fɔ dɔrɔn a ba sinamuso de y'a dabali o, u y'a ka bɔminafini ta ka taa di karisa ma a b'a fɛ yen nɔ, o de kama a dɛsɛra ka furu. Awɔ, dabali ye tiɲɛ ye dɛ, dabali ye tiɲɛ ye. Nka ni Ala ye dabali min kɛ, o fura sɔrɔ man di. O la ni Cancer ma farati ka bɛn ni don sugu dɔ ye dɔgɔkun kɔnɔ, an tɛna don ta tɔgɔ ma, n'o tɛ dɔw ja bɛna tigɛ kojugu. O la ni Cancer ye don sugu dɔw sɔrɔ dɔgɔkun tile 7 in na, n'o kɛra denmuso ye, n'i ma wuli ka jɔ a bɛ mɛn i bolo so kɔnɔ ye dɛ. Cɛjuguya tɛ, nangarabaya tɛ, foyi tɛ. O yɛrɛ ye o ka ji cogoya de ye. Sabula jidaga kɔnɔ ji de ye ale ye, ji min n'a ti woyo. Ji filanan o ye Scorpion ka ji de ye. N'i ye Scorpion ta, ale ka ji ye ji kalite min ye, a ji kalite bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Scorpion ka ji la. Ji kalite bɛɛ. I bɛ fɛn o fɛn tɔgɔ dɔn ko o ye ji ye, ko ji bɛ wele o la. Yarɔ ji ka ca dɛ, ji dan bɛ fɛn min fara bɛ ji kan o ka ca dɛ. K'a daminɛ ɲamaku ji, lemuru ji, fo ka taa se a bɛɛ ma ye. O bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Scorpion ka so in kɔnɔ ye. N delila k'a fɔ n ka baro tɛmɛnen la k'a fɔ jamakulu 12 in na, ne bɛ se ka caman fɔ jamakulu bɛɛ kan. Mais Scorpion n'a y'a sɔrɔla a kalite ye 100 ye, ne tɛ 5 dɔn a la. Ayi, laturudalaw b'a dɔn so min don dibiso de don, so min don kaburu de don, kaso de don, banakɔ de don, yɔrɔjanko de don, yɛlɛma de don, changement ka so de don. Scorpion de bɛ yen. O de kama u y'a da la ko Scorpion parce que o ye bundeli de ye. A ka dɔgɔ dɛ, nka a kalamani n'i y'a don i tulo kɔnɔ k'i b'i tulo bɔ n'a ye, a ma nɔgɔ dɛ. Scorpion a ka ko ma nɔgɔ. Hali a waati kɔnɔ ni min bɛ sa Scorpion ka kalo 1 in kɔnɔ, kalo tɔ 11 bɛɛ o ɲɔgɔnna saya ti kɛ nimafɛnw na, hadamaden dama ko tɛ. Nimafɛnw na. Hali Scorpion n'a kɛra san min maraba ye, i n'a fɔ an bɛ Gémeaux ka so kɔnɔ ɲina, Gémeaux de bɛ ka ɲina san mara. N'a y'a sɔrɔla Scorpion bɛ ka san o san mara, o san kɔnɔ saya kalitew bɛ kɛ en gros la, fo mɔgɔw dabali bɛ ban. A san tɛmɛnlenw b'an bolo, wa minnu bɛ ɲɛfɛ o jatew bɔlen don ka ban an fɛ. An bɛ si de ɲini Ala fɛ.
adamaden bɛ laɲini kɛ ka ala le latigɛ kɛ b'a ye o de sikɔrɔpiɲɔ bɛ san o san mara a san su ka ca ni san caman su ye wa a kalo kelen kɔnɔ su min bɛ bɔ a kɔnɔ kalo tɔ tan ni kelen bɛɛ su faralen ɲɔgɔn kan o t'a kalo kelen ka su bɔ danfɛnw na o la sikɔrɔpiɲɔ ale ye jamakulu jidenw ka filanan de ye mɔgɔ don ale bɛ a ɲini ka mɔgɔ ka ko ɲini k'a sidɔn k'a yɛrɛ ta gindo wa i mana ko dogo a la cogo o cogo ala yɛrɛ ye hakili dɔ di a ma a b'a sɔgɔbɛ fo k'a ɲɛdɔn wa ko min bɛ mɔgɔ kɔnɔna bɛ k'a dogo i la dɛ sikɔrɔpiɲɔ bɛ se k'a dɔn k'a sɔrɔ i bɛ da o kan k'a fɔ wa jafariya b'a la cɛgɛlɛya b'a la perese b'a la sabu marisi bɛ ale la pilitɔn bɛ a la o de kama a fɔra ma ko pilitɔn marisi sikɔrɔpiɲɔ pɛrɛlen don kuma bɛɛ misali la aw sigilen don aw ka baro la aw hakili tɛ foyi la n'a fɔra dɔrɔn ko den binna kɔlɔn na mɔgɔ fɔlɔ min bɛ se yen o ye sikɔrɔpiɲɔ de ye ale pɛrɛnnen don ka ban kuwa a pɛrɛnnen don ko bɛɛ kama a bɛ dɔnni sɔrɔ kuma dɔw la dɔnni yɛrɛ nkalon bɛ da dɔw la k'a sɔrɔ o tɛ dɔnniba ye i b'a ye dɔrɔn bɛ se k'a fɔ a karisa ye dɔnnibaga ye ni u fana sɔnna gindo ma dogoliko ma o minɛ man di dɛ n'a ma farati ka bɛn ni animo sugu dɔ ye n'a ma farati ka bɛn ni asanda sugu dɔ ye ka bɛn ni don sugu dɔ ye a dɔw n'u k'u bɛ kɛ dogolikɛla ye a bɛ mɛn k'a kuma fɔ sigida la mɛ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ a ye dɛ aw yɛrɛ b'a dɔn karisa de y'aw ka zon ye mɛ don de bɛna da gɛlɛya k'a fɔ a ye don de y'a ye a bolo nka i b'a dɔn k'a fɔ ale de y'a siɲɛ koyi mɛ i m'a ye a bolo o fana belebele bɛ se ka ye jamakulu la min ye sikɔrɔpiɲɔ ye a bɛɛ kɔtɛ kuma in ka faamu n ko n'a bɛnna ni asanda dɔ ye n ko n'a bɛnna ni bagan sugu dɔ ye n ko n'a bɛnna ni don sugu dɔ ye n y'o fɔ ka d'a kan i kana taa fɔ ko ne ko sikɔrɔpiɲɔ bɛɛ ye so ye dɛ ayi gindo mɔgɔw de don ni u bɛnna ni bagan don sugu dɔ ye o de bɛ dɔ fara a kan walima ka dɔ bɔ a la an ka waati bɛ ka turu ka gɛrɛ basala sanɔgɔ waati tɔ man ca tuguni o la o ye jamakulu jidenw ka jamakulu filanan ye an bɛ ale jɔ o yɔrɔ la ɲɛfɔli caman bɛ sikɔrɔpiɲɔ kan a tɛ se ka fɔ ka ban jamakulu jidenw ka sabanan o ye poisson de ye poisson ka ji ye kɔjiba ji min bɛ woyo baji b'a la kɔgɔji b'a la o ye ale ka ji de ye nka komi ale bange waati fana bɛ bɛn ni tilema fonɛnɛ ban waatiw ye baara tɛ yen a kuma poisson yɛrɛ ye jɛgɛ de ye jiden de don o de kama poisson bɛ kɛ mɔgɔ ye min ni a bɛ filofilo dɔɔnin a bɛ kɛ mɔgɔ ye min ni kunfɛtaga bɛ diya ye ni den kɛra poisson ye n'a taara tunga fɛ ni mi hakili to a la a ti na ni poisson ma farati ka bɛn ni don sugu dɔ ye ka bɛn ni asana sugu dɔ ye n'a taara tunga fɛ a na man di poisson dɔgɔtɔrɔw ka teli ka tɔgɔ jugu sɔrɔ ale la dɔgɔtɔrɔ bɛ se pikiri la koyi nka n'a ma farati ka poisson mana bɛn ni asana sugu dɔ bɛ don sugu dɔ ye n'a ye pikiri kɛ a la se bɛ se ka tiɲɛ bolo poisson ka senko ma nɔgɔ pikiri ka teli ka mɔgɔ sugu minnu sen tiɲɛ walima mɔgɔ minnu bɛ labanko gɛlɛya sɔrɔ senko la a bɛ ye jamakulu la min ni o ye poisson ye o ka furu ma nɔgɔ joona poisson bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma furu fana hali n'a sɔrɔ a ka ji bɛ woyo cogo dɔw kama a bɛ mɛn so kɔnɔ a tigilamɔgɔw bolo n'a ma farati ka bɛn ni asana sugu dɔ ye walima ka bɛn ni don sugu dɔ ye o la basaya sanɔgɔ nin ye tasumaden 3 ani jiden 3 ɲɛfɔlen ye bisu na an ka maaya baro kɔnɔna la kamasɔrɔ waati tɔ bɛrɛ t'an bolo an bɛ fiɲɛ dɔɔnin b'an senkɔrɔ ka bɛn ni ton da fɔli ye
Basala Sanogo waati min ne ko ko sumana ka di an ma an ka ɲɛmɔgɔba fɛ n'o ye directeur ye Dramani Sipɛri Kone waati a ka sɔrɔ dafa la wala mobili n'a fara cogo cogo k'an b'u fo place de sɔrɔ a la o la an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin kanubagaw ma minnu tun bɛ k'an lamɛn nin waati in na ani minnu tun bɛ k'an lajɛ Facebook kan ani YouTube kan aw ka da la k'a fɔ maa min o tun bɛ ka kuma Dolo baro kan o ye aw ka Dolo karamɔgɔ Ahamadu Basiru Hayidara k'aw hakili lajigin k'a fɔ san lefuru san gafe oranasiyo olu nana ka bɔ Sikaso u b'an bolo kɔrɔ nɛgɛ karafe tun bɛ an ka cɛkɔrɔba Basala Sanogo bolo o y'a sɔrɔ an ka ɲɛmaaba Dramani Kone Sipɛri a b'a ka bureau kɔnɔ an ka régisseur o ye o Basaliya kelen de ye an ka dala lakɔlɔsili la Laseni Kone Gwɛnɛ Filani ani Jakadɛ Kone olu tun bɛ dala lakɔlɔsili la maa min n'o kumakan tun bɛ fiɲɛ sira fɛ bi su na o ye Dolo karamɔgɔ Ahamadu Basiru Hayidara Darul Fatuwa ka bɔ Baningo dugu masigi Kɔnɛlakaw fa ani Jaralakaw mɔkɛ o de kumakan bɛ fiɲɛ sira fɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka kari wɛrɛ yira an na an bɛna sigi Dolo baro kan wasalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.